Tini ni chwng Tripura rajyoni o hayung hani bubagra Maharaja wngkha ang se. Pradyot Kishore ya, bo sorkari babe kuno gusna ya. Bono public rok se bono raja hwnphano, bo raja ya. Ang se o hayung ha, Tripura hayung hani ang se raja. Ang se bubagra, ang se proja no palon khainai, ang se proja no nainai. O sara Tripura rajyoni proja rok, borok rok jotto se ani proja no, o proja rok, o jonota rok no ang se nainai. Jotto sara Tripura rajyoni je munisyo je tongmani, o munisyo rok no ang se nainai, ang se o hayung hani raja. O hayung ha saka o kebo raja chamani nwng masa se singhason achukmani ano sai rwmani baikho tongo, o baikho tabuk nang phaikha da? Nang phaikha. Ko mungkha sorgoni raidang hwnwi nwng je samani, obo tamo sorgoni a Narayan da nono ri rohorkha buini yak twi khlai? Omo buini yak twi khe phai jemon o raidangni power wngkha sorgoni soyong Narayan ostro raidang. O raidang bai tini hai wng siding khe hai wngnai, bayung phai ding khe bayung phainai, bristi phai ding khe bristi phainai, bhumikompo phai ding khe bhumikompo phainai, aswk jatwi o raidangni power. Dol rok nirok o borok no joto no sini khna ului nai nai bai di. Mwkhang churui hai khe sak sak no raja gosai tong phai laha tabok. Biyang ni phaiwi. Boni bumung kha Karan Jamatia pho. Bo age Narayan, soyong ni Narayan hi goseo. Hinkhe ba Narayan rok ba sukini se sao. Hinkhe bo tei hai wng tongkha, omo sukini sa phaiwi desono lilak rwani nai tongkha. Biyang ni posu rok phaiwi hai tongma chamang phaiwi pa phaiwi social media bwskango pha pha khe nukjagwi biyang biyang kok sai tong bai lang kha. Kobor hai khe omo kwchwk kobor. Teisa khe lukurok bai swraijagwi thapla chai thwina bo dwgliya.